Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Adel semuanya, saat ini saya sedang berada di pesantren Khairami Ibrahim. Dan kebetulan santrinya ternyata masih libur. Jadi terkait adanya pembangunan dan juga liburnya kemarin diakhirkan, jadi santri akhirnya masuk ke balik ke pondoknya sedikit lebih lama. Kebetulan kita kesini santrinya sedang liburan, tapi nggak apa-apa, kita tetap akan titipkan wakaf Al Quran bagi para santri menghafal Quran di pelosok desa. Bisa dilihat ini berada di lereng gunung, cuacanya juga cukup dingin dari sini. Tempatnya asli, jauh dari perkotaan. Bangunannya juga sedang direnovasi sebagian. Ini bisa lihat ini asrama-asramanya. Dan sebagai informasi di sini programnya adalah 80% tahfiz Al-Quran. Jadi titipan wakaf Al-Quran dari para bapak ibu semuanya tentunya ini sangat bermanfaat sekali bagi para santri penghafal Quran di pondok pesantren Khairami Ibrahim ini. Oke, kita akan turunkan itu, kita akan serahkan ke pimpinan atau wakil pimpinan dari pondok pesantren Khairami Ibrahim ini.